Hej? No Peťu, po... No dávaj. Po D. Dirino, Dikobraz, Ďateľ, Dirino, Dušan, Diana. Stačí? Ešte po D, ešte dva sme. Po D. Dana. Čo máš? Nejaké. No? Po L vybrané slova. Tak. Lavička, Láco, lopta, Zašutrá láska. Lečka máš. Lyžička, Láska. láska. Ľubím ťa. No, ľubím ťa. Potom po A vybrané Anča, slova. antilopa, auto, Kúraj, že by videl, že znaš. autobus. Lečka máš. No. Môže na žem klepať. Lečka máš. Porozumuj, no. Anička. To sú odvodené slovo od Anička, od ženského rodu, nie? No, No. Potom po F. figura. František. Fero. No. Lečka máš. Figurant. Figura. Ešte po jakom jej dáme? Čakaj, po jakom? Po jakom, Po K? porozum. Po K, no. Povedz po K. Karol. Jak? Karol Koza. Kobula. Zdá. Krokodil. No. Kráva. Pozor, jak šutrel. Zebra. No. Žirafa. Žralok. Pozor. Žametár. Zubr. Žipaj. Zubr. Tecka je. Máš. Ryba, toto je zubr. No. Pivo je také. Zubr. Zubr. Zubr, no. Tecka máš. No. Všaké. Žirafa. Žirafa, potom. Tecka máš. Ale ešte po jaké? Po jakom? Po jakom ešte? Ja viem. Po jakom? Po? C. Čicavec. No. Čicvak. Čicvak. Tecka. Čičorietka. Ešte? Citron. Cicka. A po P? Ne. Pírik môžeš. Ne. Tecka mu potom. Papagaj. No. Pero. Papier. To máš. Tecka máš. Pivo. Pivo, no. Vyberám slovo, čo je. Pila. Dobre. Dobre, Peťa, stačí, že by sme to opäť teraz zastavíme, opäť jak?